Lumbajong constituency BJP candidate Rotan Teron pen Cut News Channel apherangke angbong Chihut Chiput. Duar Amla MSC constituency ke ADF candidate Dhoniram Ingleng pen ta dori sangse pen vote ke hanga sai kedeng. MSC kili kapan vote ke reka hut ke ron ponji hor ke air cartoon crazer kep an baitalang su polisa tumpen kenep dunlong. Kardom Nili Karbi Birda Tanbang Sami Sunaris Rohangpi Non Arjuikta Birdang Tonpen wo signify plea arni ada por pai sirke papor pen Cut News Channel apherangke atum EK ADC BJP Rat Chari Asong Meipu Mate Lumbajong MSC constituency pen BJP candidate Rotan Teron Angbong Chihut Chiput Padopon Chihut Chiput pon along Terona Sangho ahin pen lamthe ka chithak pona tengke non kewangji wo signify cretroxy arni ke ongdung Arada tum alang lipan si vote jok ponji pusi aning chipate pon. Lapen alang lipen kaning je pon tuke non kevang jia porjong si rada tum nang pehai. Det pulo te karbi ang long arat atum kar e article 244A sitame RTPC chesong ponji. Lapen arjiding klui pen ladak lumbajang along EMCM kavya jok si asonson asai kadure dopiklo atowar kijun alang merihing Penceng lok ke penang an asai klempon vekji pusi perangke angno lamte cicak pon. Lapenan parda lumbajong arara tumta manghu he pin pen BJP asong along ke do tipji apanta juning rip pada pon tu. Ke hai apan sineli boribong lo. Aku jitu neli rata support thaglong. Da sorting pen abang ke neli ke hai ji abang ke khas thetandu. Sornangli haidete nangli yem mate mandate nangli la lumbayongan chotkali porol karbiang longara phonali kisima neli ke karbiang long hedi poriborton abe pindo since penangan aji ding pen hedi la corruption pen download unitum penang develop abe da lumbayong je headquarter constituency bofita hedi nalitum langdam lok lote di food town mata develop abe town pe na sabar dam chat lote hedi la 2 km 3 km le dam lok lote nalitum technology hedi la ke remote village asonsi nangna kuna thang headquarter je headquarter constituency ason la kali asonsi nangna to se development claim nagi do piklang Nilitum 67 years council long wafita hedi la jokta la so constituency pena first jitu CM abang hedi first CM abang ke khorsing terang bikhoya la det pena abang ke dak CM pinianta awe la so a joined tongne pinene chinine anta lubajong afang jokta interest pipe pupu pena abang ke CM do piklo ba kapre em ta do piklo headquarter constituency pame nai headquarter constituency constituency develop nai pu abang hedi pini an abang ke jok CM ta theklo le delo jok em ta theklo le delo la tuma abang ke hoitu kapre belag interest dota hamine kintu headquarter afan je messenship do nai tuma karbi tuma rongsopi abang ke kaita messenship do nai isi lang mesen an do nai abang ke la tuma abang ke matha pon pe pinian ke nili theklo le West Karbi Anglong District number 1 Duar Amla MSC constituency pen Karjabdun ke ADF candidate Dhoniram Ingleng penta boot committee asahem Kangpupon. Kewangji wo signify cretroxy arni Karbi Anglong Autonomous Council Ingdeng Cricketom MSC ke league along ke ADF Racharia Song pen Karjabdun Dhoniram Ingleng penta dore sangse pen vote ke hang asai deng pon bomlo lapen along election boot committee asahem sitame Kangpupon asai ke deng pusi birta ribdun long. West Karbi Anglong District Baithalangsu Police Station angkang Baithalangsu Police Atumpen wo signify ke thom arni aron repen ke pon kanghu ahor ke air ke nebdunlong pusi Baithalangsu pen Cut News Channel apirang ke birta nang pale Baithalangsu Police Atumpen cartoon crazer ke pan aron repen ke pon kanghu ahor ke air nebdun si hor ke air abong do anta ke panghang pon Cartoon crazer cap unpen sika suri po cap unbag ador doji pusi pachini pon. Kilik apora hood election code of conduct aron karkan kilik aparman vote kere kapan keron
Kanghuji si pangso ahor ke air ke van pusi chini dun. Bai thalang so council gate along kiri kakuru ka sai ke pado pona hutsi ke hor ke air ke vana motor ke ne pon long pusi pachini pon. East Karbi Anglong BJP ame Puan Parda Lumbajong MSC constituency pen kar jabdun BJP a candidate Rotan Teron pen dode sangse pen vote ke hang amai pado pon bom lo pusi perang ke atum pen birta nang pale. Wosik nipai ke thom arni number 2 Disama Sarmen Hanse arong along vote ke hang amai ke pado dam jepan chomna aroy ke hat pe jepan motor a tip hini athak cheki butang aplang athak bat kok pen lang roy parai ke damna ladak jethan pon me Lumbajong MSC constituency angkang ang bong amat si difu rong sopi lapen Karbi Anglong autonomous councillor sai hema mata ke dolo sida me kachari pona sarkar tina tumta Lumbajong angkang rong rup arlo ke doa rada tumapan kacheleng ke messenger apan pura towar dolong pen danglok ongdung kaching thura son ke papleng pon peajok Lumbajong arat Karbia khe tum non pu non ben kisung nang rinti ke paching tour apana tangka le nangle sita akam claim klepen tangka ke pangle majok Lumbajong arat sungbin birta bangela pon sekang tonik lo langi bom thakat news channel tumi thakme kurang thu